RVA ngai Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 14, a neu 15 pan 24 sungah Topa Jesu in amah i sapna a za mite tungah, amah i sapna a nial mite bangci bangin ah thu hong hilh hiam cih i mu hi. Gentehna khat hong gen in ah, tua gentehna in ah mi khat in ah pawi lianpi khat kham in mi tampi sam hi ci hi. A nek hun a tun tak ciangin, hong pai un, tu-in ah na khempeuh a baihsa in a om hi, ci-in ah a khohsa mite tungah gen hi. Ahi zongin ah hih sapna munah a sap mite hong pai lo hi. Khat in ah bangci hiam cih leh, lo khat lei khin phet ka hih manin a en dingin ah ka va pai nuam hi, ci-in ah paulapna pia hi. A nihna pa in ahih leh, bawng kam nga ka lei a, tua bawngte a en dingin ah ka va pai kul hi, ci-in ah paulap khat na pia leuleu. A thumna pa in zong, zi a nei khin phet ka hih manin kong pai thei kei ding hi, ci-in ah paulapna na pia hi. Nasempa ciah kik in ah a pu kiangah a gen tak ciangin, a pu in tua leh, va pai inla, khuapi sung lampi liante, kongzing neute ah va pai in, na muh peuhpeuh va sam in, mizawngte, mipoite, mittawte le khebaite hong tumpih in, ci-in ah gen hi ci. A nasempa zong, Topa aw, nong sawl bangin sem khin ing, ahi zongin ah an nekna khan awng lai hi, ci-in a gen tak ciangin ah, tua leh va pai inla, lamliante ahi zongin, lamneute ahi zongin ah va pai in, na muh peuhpeuh hong sam in, an nekna khan dim, a dim matengin ah va sam in, va kho in, ci-in ah gen hi ci hi. Hih thu i et tak ciangin ah, ute naute, Topa Jesu in ah bang hong gen nuam hiam? A masa penpen in ah, Topa Jesu hong paina pen ama i mite, Israel mite in ah gupkhiatna a ngah theih nadingin ah hong pai hi masa. Ahi zongin ah ama mite in ah ama i thugente a nial tak ciangin ah Topa Jesu pen a lungsim sukha hi. Tua manin ah hih in ah bang musak hiam cih leh, ama mite nangawn in ah paulap tuamtuam nei in ah, ama i sapna vantung gam an nekkhopna pawi sungah a sapna nangawn pen na nial uh hi ci. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah kuate hong sam hiam cih tak ciangin ah, ama i minampi ahi lo Gentile mite hong sam in ah, tua man eite in ah tuni in ah ama i sapna an nekkhopna pawipi ah lut theihna khuan a ngah ahihna zong hih Lai Siangtho, hih thugentehna in ah hong theisak hi. Tua man ute naute, tuni eite lungngaih ding khat om hi. Tua in ah bang hiam cih leh, nisim naisim in eite zong Topa in ah ama i biakinnpi sungah ama i pumpi si le sa a nekhawm a dawnkhawm dingin, ama i hong piak ding thuphate, sakramentu tungtawnin i ngah ding thuphate a ngahkhawm dingin ah nisim in ah hong sam hi. Tua hong sapna sungah ute naute, eite in zong hih thugentehna sunga sapna a ngahte i paulap piak mah bangin, ka lo nasep ding tampi om hi, ka inn nasep ding tampi om hi, ahih kei leh ka inn ah ka naupangte tawh, ka innkuanpihte tawh nekkhop bawl nuam ing, unau tutkhopna nei nuam ung ci-in ah paulap nei-in, Pasian hong sapna nekkhawm ahih kei leh kikhop ding nangawn nialin i om kha thei hiam? Tuni in ah eite khat ciat khat ciat a kisittel kik ding hang. Topa in ah ama i nekkhawm pawi sungah nisim naisim in ah eite hong sam hi. Tua nekkhawm pawi sungah kuamah kideidanna om lo hi. Mizawng, mingau, micimawh, mittaw, khelbai, kuamah deidanna om lo in ah tua nekkhawm pawi sungah kilut thei hi. Tua sapna aw i zak tak ciang hite in ah paulap pia loin, ka tua ka tua hi dih om cihte paulap pia se loin ah sapna bangin ah Topa nekkhawm pawi sungah a lutte, a nekhawmte, a dawnkhawmte i hih theih nading tuni in ah Topa in ah eite khat ciat hong deih hi. Ama hong sapnate za in ah ama i nekkhawm pawi sungah eite kihelin ama hong piak ding thuphate lungkim takin ah, a dim takin ah a sang siamte i hih theih nading ah a thakin ah kipuahpha ni. Vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen.